Всем привет! Это новый выпуск на канале VagBrazer. Сегодня мы едем на вот этом на опеле искать грязь где-то в Киевской области. Ну и, соответственно, это Ауди. Ми приїхали. Хлопці зараз трішки там відштовхнуть бруд всякий. Коротше, план такий. Треба тут проїхати. Не знаю, як ми це зробимо. Але наче треба їхати у Азік, якщо що, є недалечко. Пливе! О, є задній привод, букс був. Короче, дал Вадиму Ауди Чтобы он прокатился Но он очкует по тому рову ехать Вот здесь вот по Лайтове Чего здесь поедешь сейчас Вадим? Да что ты робишь? Блин По самой грязи не поехал Просто ноль. Як же легко. Так, ну поки она выглядит так. Ну хоть похоже на квадру. Фанати вже стоять. Сергій зараз колоть. Хочеш? <годжу> Він обережненько. Нормально? Не, не, зас, не засильно? Ми потримаємо. Просто він великий, дуже сильно на неї буде. Ну ану, спробуй. Оке. Та нормально. Будеш тримати шолом руками, бо він тобі може отак піднятися, нічого не буде. Все. Щось, так. Тут одразу було. Все, вилазь. Так можна так стоїть. Ні, ні. Що, хто наступний? Ніхто не хоче? Я не можу їдути. А, не їде? Ні. Так ти що дому? До Києва не? знаю. Ми тут її залишимо.

Может кто... Не, яма, давай. Да Тахой. О! И что, будешь быть его? <говорит> азуй, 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 азуй! Не, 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 не. Ну что, вот такой вот насыщенный день у меня получился. Спасибо Вадиму, Олежке. Круто покатались. Все устали. Мы только что супчика поели, нас так разморило. И выезжаем с Вадимом уже в сторону дома. Опель по поломали, опель починили, ауди утопили. Короче, все довольны остались, все просто. День топ. Всем спасибо за просмотр. Чао.